Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz da ateşim var, boğazım acıyor, hapşu. Arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Ha ha ha, hapşu. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz da ateşim var, boğazım acıyor, hapşu. Arabaya bindik, doktora gittik, göğsünü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Ha ha ha, hapşu. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz da ateşim var, boğazım acıyor, hapşu. Arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Ha ha ha,